jedziemy. We are the funky cops, check it out. And the hands in the air. Jedziemy. Show hop, miał hop, jajca w koszyku. Jajca mu wybrali do koszyka na straj. Show hop, miał hop, gówna w koszyku, oje. Jedziemy. Pani Fritz, jak szyc z przodu glaca, z tyłu nic, z przodu glaca, z tyłu nic. Siedziałem na słupku, na prawym podupku, a lewy podupek zwisał za słupek. Szedli gliniarze, głupie gówniarze, szukali kołodzieja, który napadł na złodzieja, oje. Który napadł na złodzieja, oje. Teraz Rychla dla was tu będzie rapował. Jedziemy. Yo, check this out. Yeah, 2004. Erik wziął tydzień urlopu z werku. Zrobił krupniołką i frankfurterką. Jeszcze piwo zamówił Augusta. Będzie fajrował w czwartek Burstak. I co wy na to? Pójdziemy na impreza. Ja ogłosza jedna teza. Wszyscy będziemy pieli do oporu, a potem będziemy leżeli na dworu. Jakby ktoś już nie smogał, to jeszcze mój by dają pomogał. Ale jak już sami se zrobicie za dużo, to se wkurzą ci właściciele tego budynku i będzie po imprezie. Koniec. Nie ogłasza więcej o mojej tezie. The funky cops in the house. Herman, let's go. Chodź, Bóg, wczoraj mróz, to ją wywoził gruz. Mój traktor se nigdy nie psuje i dzisiaj specjalnie tu dla was rapuję. Ja mam 20 lat, ty masz 20 lat, przed nami 7. klasa, oh yeah. 7. klasa, oh yeah. Zostało pół minuty, więc wy jedziemy. My mamy fajne syneczki i zaczniemy do Aneczki. Aneczka to je fajna dzieweczka, no niestety nie poszła do laseczka. Musimy już kończyć, będzie endę. Trzymajcie się, nakarmcie enty. Jedziemy cicho, jedziemy poziomo.